Hay músicas que se bailan, otras que se aplauden, pero la trova yucateca se escucha en silencio. Porque no se grita, no se luce, no busca espectáculo, solo pide atención, y a cambio, ofrece alma. La trova yucateca nació a la sombra de los almendros, entre calles tranquilas de Mérida, donde la brisa del Caribe acaricia la nostalgia. No vino con batucadas ni fanfarrias. Vino con guitarras, con versos suaves, con serenatas bajo ventanas calladas. Y desde entonces, no ha dejado de susurrar verdades simples con belleza honesta. Esta tradición musical no nació en un teatro. Nació en las esquinas, en los patios, en los corazones. La cantaban los que sabían amar, los que sabían perder, los que sabían esperar. Y lo hacían con una guitarra, y una voz que no necesitaban más que sinceridad. Hablar de trova yucateca es hablar de un México íntimo. No del México del ruido y el folclor vistoso, sino del que canta bajito porque lo siente muy fuerte. Es hablar de Guti Cárdenas, Ricardo Palmerín, Pepe Domínguez, Hermilo Padrón, Pastor Cervera, y de todos los trovadores sin nombre que hicieron de la noche su escenario y del amor su letra. La trova yucateca no solo fue una corriente musical, fue y es una manera de ver la vida. Una declaración de sensibilidad. Una poesía cantada que, a pesar del tiempo, sigue tocando con delicadeza las fibras más profundas del alma mexicana. Este recorrido es un homenaje a sus orígenes, a su sonido, a su impacto en la música nacional, y a todo lo que aún nos susurra con cada rasgueo de guitarra. Porque si uno se detiene a escuchar, la trova yucateca no ha dejado de cantar. Para entender la trova yucateca, primero hay que entender el Yucatán que la vio nacer. A finales del siglo XIX e inicios del XX, Mérida era una ciudad con una personalidad única, lejana del centro político del país, pero culturalmente vibrante, rica en poesía, orgullosa de su mestizaje, de sus ritmos, de su lengua, de su cielo lento. Era la época del auge henequenero, cuando Yucatán vivía un momento de bonanza económica, pero también de gran vida bohemia y artística. La ciudad tenía cafés literarios, plazas con serenatas, y un ambiente donde la música no era espectáculo, sino necesidad. Era parte del aire. La trova yucateca surgió como una fusión natural entre lo popular y lo culto. En ella convivían las influencias europeas del romanticismo musical, el vals, el pasillo, la romanza española, con los sentimientos propios de la tierra maya, la contemplación, el silencio, la intensidad contenida. No era música de masas. Era música de cercanía. De corazones que se abrían con versos. De guitarras que hablaban cuando las palabras no bastaban. Los primeros trovadores no estudiaban música formalmente. Eran autodidactas, artesanos del sonido, poetas cotidianos. Tocaban en los portales, en serenatas, en patios bajo la luna. Muchos componían por encargo, por amor o por desamor. Pero todos lo hacían con una sensibilidad única. Su métrica era justa, su melodía limpia, su letra honesta. Uno de los elementos que definió la trova yucateca fue el uso de la guitarra como instrumento principal, a menudo acompañada por una segunda guitarra requinto. Este formato creaba un diálogo armónico, íntimo, que envolvía al oyente como un susurro elegante. Los temas giraban siempre en torno al amor, el perdido, el ideal, el ausente. Pero también hablaban de la tierra, del cielo yucateco, de la luna, del alma. Nunca desde lo estridente, siempre desde lo poético. Era una música que no necesitaba volumen, porque tenía profundidad. Y así, en medio de tertulias, versos y guitarras afinadas al corazón, nació una tradición que no buscaba fama, sino verdad. La trova yucateca no surgió para llenar estadios. Surgió para llenar silencios. Para decir lo que no se grita. Para cantar desde adentro. Y llegar profundo. Todo movimiento cultural tiene un momento donde alcanza su plenitud. Para la trova yucateca, los años 20 y 30 del siglo XX fueron ese instante perfecto en que el arte, la emoción y el talento se alinearon para dejar huella. Fue la época dorada, marcada por nombres que hoy resuenan como clásicos. Y entre todos, Guti Cárdenas brilló con luz propia. Con apenas 20 años, Guti ya componía y cantaba con una madurez que parecía venir de otra vida. Su estilo refinado, su voz serena, su manera de tocar la guitarra con limpieza y precisión.
hicieron de él el trovador por excelencia. Grabó en Nueva York, cantó en La Habana, y llevó la trova yucateca a rincones donde jamás había sonado. No gritaba, no alardeaba. Solo cantaba. Y eso bastaba para que el alma se detuviera a escuchar. A su lado, figuras como Ricardo Palmerín, autor de joyas como Peregrina y Solamente una vez, aportaron una riqueza melódica y poética que consolidó el género. Palmerín tenía la pluma sensible y el oído afinado. Sus composiciones eran pequeñas obras maestras que hablaban al corazón con elegancia de salón y ternura de callejón. También estaba Pepe Domínguez, con temas como Granito de Sal o Nunca, llenos de romanticismo contenido. Y Cirilo Vaqueiro Preve, mejor conocido como Chancil, considerado uno de los padres fundadores de la trova, que desde fines del siglo XIX ya sembraba las bases de esta forma de expresión tan única. Durante esta etapa, la trova yucateca se institucionalizó sin perder su esencia. Se organizaron concursos, grabaciones, encuentros de trovadores. Surgieron escuelas, estilos, duetos legendarios. Y, sobre todo, se crearon canciones que aún hoy se cantan como si acabaran de nacer. La trova yucateca empezó a trascender su región, no con ruido, sino con resonancia. Se convirtió en una forma de decir lo que otros géneros no alcanzaban. Y su impacto fue tal, que muchos cantautores de la canción romántica, el bolero e incluso el pop han reconocido su influencia directa. Fue la época donde la guitarra fue más que un instrumento, fue el canal de un sentimiento colectivo. Y esos nombres, que alguna vez cantaron en patios meridanos, hoy están tallados en la memoria musical de México, con la misma finura con la que escribían sus versos. La trova yucateca no se quedó en Mérida. Sus guitarras cruzaron patios, calles y fronteras. Y con cada rasgueo, tocaron el alma de México entero. Desde su origen, este género tenía todo para perdurar: sensibilidad, profundidad, belleza formal. Pero su verdadera grandeza se midió en su capacidad de influir, de inspirar, de sembrarse en otros géneros y otros artistas. El bolero mexicano, por ejemplo, no se puede entender sin la trova. Ambos nacen del mismo tronco, la necesidad de cantar al amor desde la emoción contenida. Pero la trova le dio al bolero una delicadeza que lo volvió arte mayor. Canciones como Solamente una vez de Agustín Lara, Contigo de Álvaro Carrillo o Bésame mucho de Consuelo Velázquez, llevan en su ADN la pausa, el lirismo y la armonía heredada de la trova yucateca. También la llamada canción romántica mexicana, aquella que dominó las décadas de los 40 a los 60, tomó mucho del estilo trovador, el protagonismo de la guitarra, las letras elegantes, el fraseo suave, el respeto por la melodía. Incluso más adelante, artistas como Oscar Chávez, Amparo Ochoa, Eugenia León, Tania Libertad y Armando Manzanero, se formaron o inspiraron en el espíritu trovador, decir mucho con poco. Cantarle al amor desde lo profundo, sin estridencia. El mismo Manzanero solía decir: yo aprendí a escribir canciones escuchando a Guti Cárdenas. La trova me enseñó a medir palabras con música. Pero no solo impactó a músicos, la trova modeló una forma de sensibilidad mexicana. Una que valora el silencio, la mirada baja, la guitarra bien afinada, el verso sencillo y hondo. Una estética donde menos es más. Donde cantar bajito es un acto de respeto. Donde la emoción no necesita volumen, sino verdad. Y hoy, a pesar de los cambios tecnológicos y comerciales, la trova sigue viva. En serenatas, en festivales de la canción yucateca, en escuelas de música, en nuevas generaciones de cantautores que retoman esa raíz para crear desde el corazón. Porque la trova no es nostalgia. Es un modo de cantar que sigue vigente. Una filosofía sonora que nos recuerda que la música más profunda no siempre hace ruido. A veces, solo acaricia. En un mundo que corre, la trova camina. En una época de pantallas y ruido, ella aún canta con guitarra. Y eso, hoy más que nunca, es un acto de resistencia emocional. La trova yucateca no ha muerto. Porque lo que nace del alma no muere, se transforma. Sigue viva en quienes la cantan, en quienes la heredan, en quienes la escuchan a la luz de una noche tranquila, o la recuerdan al cerrar los ojos. No necesita estar en las listas de tendencias. No busca algoritmos. Solo busca un oído que se detenga. Y un corazón que sienta. Porque al final, la trova yucateca no es solo música. Es un lenguaje emocional.
Una forma de decir lo que a veces no sabemos cómo decir. Una invitación a pausar, a mirar hacia adentro, a amar sin apuro. Es también una memoria viva de lo mejor del México sensible, el México que escribe versos, que canta bajito, que respeta el silencio, que valora la palabra justa en el momento justo. Hoy, cuando tanto se canta sin sentido, cuando tanto se dice sin pausa, la trova yucateca nos recuerda que hay belleza en lo sencillo. Y que la emoción, si es verdadera, no necesita adornos. Por eso importa seguirla cantando. Por eso importa enseñarla, preservarla, sentirla. Porque en cada rasgueo, en cada verso, en cada noche de guitarra serena, hay un pedazo del alma de México que aún nos habla con dulzura. Y mientras alguien la escuche, la trova yucateca nunca dejará de cantar.